Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскомы валтӥсез бордысен. Туннэ Ижын автобус ӝуаз, отын 50 адями вал. Шуэрес учыр пусъемын ӵукна Удмуртской ульчаын. Кулэм ветыллэн туспуктэмез Балезино ёросысь «Россия» гурт возёсын эскеронъёслы кутскон сётӥз. Удмурт лулчеберетъя центрлэн проектэз воштӥськоз. Лыдэ басьтозы лулчеберетъя Россия министрлэсь ӵектонъёссэ. Мар сярысь уз гожъя нылкышно? Та юанэз литературая но творчествоя «Ингож» студиын ӝутӥзы. Табере радызъя. Туннэ Ижын автобус ӝуаз. Шуэрес учыр пусъемын вал ӵукна Удмуртской ульчаын. 22-тӥ маршрутъя ветлӥсь автобусын 50 пала адямиос мыно вал. Нырысь ӵын, нош бӧрысь гомась тыл. Таӵе суредэз адӟизы туннэ ӵукна Удмуртской ульчаын Ижын улӥсьёс. Автобусын мынӥсьёсты утьыны быгатӥзы, шуыны луоз, кык кышномуртъёс: со водитель но кондуктор. Ӵапак соос ӵын зынэ шӧдӥзы, пассажиръёсты салонысь потыны куризы. Соос потэм бӧрсьы секунд но ӧз ортчы, автобус ӝуаны кутскиз. Нырысь чакланъёсъя, ужпум двигатель бордын. Но ИПОПАТ-ын пусъё: маршрутэ потон азьын котькуд автобус чакланэз ортче. Та учыръя нимысьтыз комиссия ужалоз, аслэсьтыз эскеронъёссэ ортчытоз ИПОПАТ но. Ижкар азбаръёсысь лымыез утялтымтэ управляющий компаниослэсь лицензизэс басьтыны быгатозы. Со сярысь ивортӥз Элькунтӧро милям телеканаламы меӵак эфирын ортчем вераськонын. Тодады вайтом, талэсь азьвыл но Александр Бречалов урод дунъет сётӥз Ижкарысь лымыез утялтонлы. Но таяз радэ Элькунтӧро пусйиз огкадь алама югдур Сарапулын, Можгаын, Воткинскын. Озьы ик верамын вал, али ини вуоно толалтэлы дасяськонъёс кутско. Уксё висъяны чакламын лымыез утялтон техникалы. Кин туэ ужалоз «Вылӥ ӟечлыко автомобиль сюресъёс» федерал программая, тодмо луоз 15-тӥ оштолэзь бере. Ӵапак та нуналэ подрядчикъёсын огкылъёс кутыны чакламын. Вожвылъяськонъёс но аукционъёс кутскемын ини. Туэлы чаклам ужъёсы оглом миллиард манетлэсь ятыр уксё кутэмын луоз. Выльдэмын луозы шаерысьтымы сюресъёслэн 91 люкетъёссы. 68-эз соос пӧлысь муниципал сюресъёс. Федерал программая ик Ижкарын урамъёсты югдытон, фото но видеокамераосты интыян, светофоръёсты пуктон ужъёс быдэстэмын луозы. Матысь дыре кылем арын выльдэм сюресъёсты эскерыны кутскозы. Шекъёс шараямын луизы ке, соосты выльысь лэсьтозы. Вуоно ар пумозь шаерысь шырыт бережливой поликлиникаос кык поллы тросгес луозы. Та ужан амаллэн тодматскон вылысь Ижкаре Россиысь ӧнерчиос вуылӥзы. Бережливой поликлиникаосъя Удмуртия мимысен тырше. Та вакытлы 68 эм учреждениос шырыт амалъя ужзэс радъязы ини. Воштӥськонъёсты соку ик эмчиос но, пациентъёс но синйылтӥзы. Больницаын туала регистратура, колл-центр, картаосты возён инты кылдӥз. Висисьтэмъёс поликлиникаын нимысьтыз эскерисько, соин чер кутон ласянь нокыӵе кышкытлык уг кылды. Асьмелэсь адӟем карыса, ӵектосэз мукет интыосын но быдэсъяны кутскозы. Проектэз улонэ пыӵатонъя Удмуртия вить усто улосъёс пӧлы шедиз. Элькунамы нош ик урмон висёнъя карантинъёс ялэмын. Таяз учыре чер шараямын Эгра муниципал кылдытэтын но Кизнер ёросысь Крымслудка гурт поселениын. Ветеринария управлениын верало, урмон висёнъя югдур шаерамы сюлмаськытӥсь возиське на. Эпизоотической югдурез огсыр карон понна ветеринаръёс бадӟым уж нуо. Вань ёросъёсын чаклам радлыкъя вакцинация ортчытӥське. Бешенстволэн кышкытлыкез но солэсь утиськон сярысь калык пӧлын трос валэктон уж нуо. Балезино ёросысь «Россия» гурт возёсын эскеронъёс мыно. Нош мугез — интернетэ вӧлмем кулэм ветыллэн туспуктэмез. Кытысь потӥз со, ма муген кулӥз пудо, кыӵе югдур гурт возёсын — юанъёслы валэктон утчаз Вероника Ваулина. Балезино ёросысь «Россия» гурт возёсысь инты тырмымтэен таӵе куштӥськем амбарын 56 ветылъёсты возё, озьы кыкетӥ толалтэзэ ини. Ӵапак одӥгез кулэм ветылэз туспуктыса интернет вотэсэ вӧлмытӥзы. Ӵапак тани со туспуктэм, кудӥз бордысен кутскизы Россия гурт возёс сярысь вераськонъёс. Татын ужась Иван Гудочкин ачиз со ветылэз амбарысь поттӥз. Нош ма муген пудо кулӥз, вераны шугъяське. Мукет нуналаз ветылэз шейзэ тракторен скотомогильнике нуизы. Но Иван Гудочкинлэн верамезъя, со учыр кылем арын луиз, нош туспуктэм али гинэ интернетэ потӥз. Кин фотолэн кузёез, уг тодо. Со туспуктэм ик муг сётӥз гурт возёсъя элькун министерстволы, прокуратуралы но пудо першалъёслы та эштосэз эскерыны. Я не знаю, какого срока выпуска эти фотографии, да, когда они были сделаны, я не могу здесь судить, но проблема в том, что животное не было вскрыто, проблема в том, что по животному не был составлен акт вскрытия, не были выявлены причины гибели, и это животное не было утилизировано. Вот проблемы, вот в этом суть нарушения. Россия гурт возёсын пудо висёнъёсты ӧз шараялэ ке но, пудоез возёнъя куронъёс тӥямын. Ольга Абрамовалэн верамезъя, кезьыт интыын пудоослэн улэмзы — со кышкыт учыр ӧвӧл. Гурт удысын кезьыт интыын скалъёсты будэтонъя нимысьтыз амалъёс но кутӥсько. Но югдур урод пудоез сюдонъя но люктанъя. Рационзы янгыш лэсьтэмын, пудо сюдон тусьёс ӧвӧл, ветылъёсты кезьыт вуэн люктало. Ваньмыз со шонертэм, верало элькун кивалтӥсьёс. Таин соглаш гурт возёслэн кивалтӥсез но. Иван Светлаков шуэ, пудолэсь лыдзэ кулэстонтэм вылысь ветылъёсты та амбаре интыямы. Мы сюда не даём силос. Ну, видите, нет кормушек там. В прошлом году мы завозили силос, но если завезём, процентов 20 только съедаемость была, остальное уходило в навоз, потому что они ходят ведь, свободно ходят. Россия гурт возёслы толэзь бырытозь вань шекъёссэс тупатыны куремын. Выль эскеронъёсын соос доры южтолэзь пумын потозы. Вераны кулэ, ужпумез вормыны луонлыксы татын вань. Возёсын 412 йырлы выль ферма пукто. Туннэ татчы скалъёсты интыяны ваньмыз сямен дась ини, кылизы на чыры-пыры ужъёс гинэ. Отчы скалъёс пыризы ке, вужаз гинэ ветылъёсты интыялозы. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Нош Росгвардиысь инспекторъёс пыӵалъёсты эскерон борды басьтӥськизы. Чаклан ужъёс мынозы коллекционеръёс дорын но, Ижкарысь музейёсын но. Проходите. Инспектор Центра лицензионной работы старшина полиции Аверьянов Александр Сергеевич. Проходите, пожалуйста. Добрый. Игорь Краснопёров дораз 10-лэсь ятыр пыӵал возе. Соосты люканы со мийым кутскиз. Росгвардиысь инспекторъёслы ӧз паймы чакланлы дась. Таӵе эскеронъёсын ӧнерчиос шаерын улӥсьёс доры арлы одӥг пол, нош музейёсы котькуд ӝыны арзэ вуо. Чакланъёс ортчо Ижмаш но Калашников нимо музейёсын. Росгвардиын пусъё: шаерын улӥсьёс пӧлын пыӵалъёсын коллекци возисьёс трос ӧвӧл. 10 адями пала, но мылкыд карисьёс арлы быдэ йыло. Соос азе пуктэм куронъёсты туж чурытэсь шуыны уг лу. Пыӵалъёсты возьыны сейф гинэ кулэ. Со сяна уг яра солэн ёзъёсаз воштонъёс пыртыны. Шаерамы таӵе учыръёс шараямын ни, котькудаз уголовной ужъёс ӝутэмын. Суворовской училище кылдытыны чектэмын Ижкарысь пыӵал тӥрлык поттонъя заводлэн валтӥсь юртаз. Таӵе малпанэн потӥзы Россиысь лидеръёс федерал вожвылъяськонын финалэ потэмъёс. Соослэсь чектонзэс шараяз Элькун тӧро телеканалын ортчем меӵак эфирын. Училище инженеръёсты дасясь дышетон юрт луыны кулэ. Соосты йылпумъям бере егитъёс ожгар вузъёсы пырыны мед быгатозы, верамын вал Россиысь лидеръёс командаын ужасьёсын. Соин ӵош Александр Бречалов пусйиз, та малпанэз ми уже кутомы шуыса вераны шуг. Но сое улонэ пыӵатыны луонлык вань. Таӵе шоркарамы кадь ик юртъёслэн инъетазы усьтэм училищеос ужало ини. Нош удмурт лулчеберетъя центрлэн проектэзъя воштӥськонъёс луыны быгатозы. Лыдэ басьтозы лулчеберетъя Россия министрлэсь чектонъёссэ. Тодады вайтом, Владимир Мединскиен пумиськылӥсь Александр Бречалов но Владимир Соловьёв, лулчеберетъя элькун министр, пусйиз: та пумиськон нимысьтыз удмурт лулчеберетъя центрез лэсьтонэн герӟаськемын вал. Ми тодӥськом вал, что федеральное министерстволэн туж та объектэз поддержать каремез уг поты шуыса, соин ик асьме глава туж сыӵе настойчиво со доры пумиськонъя вераськиз, и сыӵе пумиськон луиз. Мон шумпотӥсько, что милемыз кылӥзы, куронъёссэ вераз, чтобы центръя, проектъя кӧня ке воштонъёс будэтон понна, чтоб зал ке лэсьтӥм, отын кинотеатр но размещаться кариськыны мед луоз, тросгес репетиционной залъёс, площадкаос. Россия министрен пумиськонын ик удмурт центрлэн нимызъя юан ӝутэмын вал. Али чектэмын Короленко нимо лулчеберетъя центр ниманы. Но вераны кулэ, центрлэн нимызъя но, пуш висъетъёсызъя но, вылтусызъя но мерлыко кылзонъёс ортчозы на. Нош проект дась луыны кулэ ини сӥзьыл. Чакламъёсъя, уже 200 миллион манет пала уж коньдон кутӥськоз. Нош мукет озьы ик удмурт калыкен герӟаськем ужпумъёс эскеремын вал туннэ Удмурт Кенешлэн исполкомаз. Но пумиськон туннэ паськыт ортчиз, итӥськизы эксперт кенешлэн ёзчиосыз но. Ма муген, вералом та сюжетамы. Повесткаысь нырысетӥ юан — Гербер праздникез ортчытон. Та пумысен кемалась вераськон мынэ ини, со йӧскалык министерствоысь потӥз. Элькун шулдыръяськонэз удмурт шамзэ ыштытэк туристъёслы но тунсыко кароно. Нимысьтыз бамъёс кылдытэмын вал мерлыко вотэсъёсын но, отын мылкыд ӵектонъёсты возьмазы. Но вераны кулэ, гожъясьёс трос ӧз луэ. Но валтӥсь малпан, Удмурт Кенешен сямен ик, удмуртъёслэн Герберзы эшшо но удмуртогес мед луысал. Милям ӧвӧл сыӵе мылкыдмы кинэн ке нюръяськыны, милям мылкыдмы со праздник нырысь ик удмурт калыклы мед кылёз шуыса, мед огазеялоз шуыса, и ачиз калык со праздникын куноын медам луоз, соос туристъёсты, кызьы шуом, паймытыны маин ке, со понна уг люкасько. Хотя валаськом, что со интыез тоже кызьы ке но азьланьтыны кулэ. Герберез ортчытон сярысь вераз йӧскалык политикая министрлэн воштӥсез Людмила Соковикова. Пусйиз, арлы быдэ удмурт калык шулдыръяськон инвожолэн кыкетӥ кӧснуналаз ортчылӥз, но туэ озьы уз пӧрмы. К сожалению, в этом году не получится вторая суббота, потому что одна из них — это перед Троицей, а следующая суббота, 22 июня, это День памяти и скорби. Поэтому в этом году, в 2019 году, праздник Гербер, государственный праздник, будет проходить 29 июня. Туэ Гербер кузёос Эгра ёрос, шулдыръяськон Старомайский гурт дорын ортчоз. Но кенешын юан кылдӥз: эграос кыкетӥзэ Герберез ортчытозы ни, нош вань ёросъёс, кытын шулдыръяськон одӥг пол но ӧз радъяськы на. В общем, в последующем место проведения, при выборе места проведения Гербера, это не надо обходить наши районы и обижать наши районы. Надо обязательно учесть вот этот момент. Пумиськонын ик верамын вал, туэ шулдыръяськонын валтӥсь пус Питыран луоз. Со уго улонлэсь бергамзэ возьматэ, удмурт йылолъёсын но герӟаськемын, пусйизы шулдыръяськонэз радъясьёс. Туннэ ик шараязы Ашальчи Оки премиен пусъёно кышномуртъёсты но. Со Гожъяськись Татьяна Чернова но Балезино ёросысь удмурт кылъя дышетӥсь Татьяна Захарова. Преми сётэмын луоз Пичи Кенешын. Ӧтчамез люканы чакламын 18-тӥ оштолэзе. Лена Слесарева, Максим Кузнецов, «Иворъёс». Ма сярысь уз гожъя нылкышно? Та юанэз «Удмурт дунне» газетлэн литературая но творчествоя «Ингож» студиез ӝутӥз. Сое эскерон улсын нылкышно прозаикъёслэн нырысетӥ пумиськонзы ортчиз. Юанъёслы валэктонъёсты утчаса кенешыны Татьяна Трофимова но вуылӥз. Кылем арын «Удмурт дунне» газет Ашальчи Окилэн вордскем нуналэзлы кылбурчиосты люкалляз. Таиз радэ малпанзы кылдӥз прозаикъёсты огазеяны. Уго та арын берло асьсэдыз трос нылкышноос эскеро. Кыӵе темаос борды соос дӥсьтыса басьтӥсько, кыӵеосызлэсь палэнско. Та юанъёслы валэктонъёс утчазы ӵошен, воргоронъёсын. Ведь воргорон сокем ик пушсэ уз усьты, кыкетӥ, куинетӥ лицеен вералоз. Нош соос уг кышкемало, уг кышкало асьсэлэсь лулпушсэс усьтыны быдэсак. Ведь асьмелэн лыдӟись тросэз малпа, со тазьы гожтэ, со тазьы малпа но, сыӵе-а мар-а со вылэм шуыса. Но ворсам темаос туннэ нылкышно прозаын вань на, дӥсьтонэз удмурт сям дугдытэ. Шара гожтыны уг быгаты валес кусыпъёс сярысь кышномурт но пиосмурт вискын. Со котькуд удмурт нылкышнолэн со лушкем но ватэм малпанъёсыз, сюлмаськонъёсыз, куд-ог дыръя со картэзлы но со сюлмаськонъёссэ, шӧдонъёссэ уз вера, уз усьты, мар ке ӧз кельшы ке но. Соин ӵош гожъяськисьёс асьсэзыз дӥсьтыса выль амалъёсын эскеро. Удмурт нылкышно проза туэ фэнтезиен узырмиз. Елена Миннигараевалэн 69 ар ортчыса «Яке кытчы кошко деймонъёс» книгаез потӥз. Со герӟа туала гуртэз но карез, миф дуннеез но глобализациез. Таӵе ужез лыдӟисьёс кемалась возьмало вал ни. Со сыӵе удмурт детектив но фэнтези, мон шуысал. Со аспӧртэм эксперимент сыӵе, со сӥземын бадӟым классъёсын дышетскисьёслы, шоро-куспо классъёсын дышетскисьёслы но соослэн анай-атайёссылы. И та книгаез, зэмзэ вераса, асьсэос ик лыдӟисьёс поттыны дэмлазы, Алнаш ёросысь дышетӥсьёс жингыръязы. Гожъясьёсын бугыръямтэ ӧръёс вань на. Удмурт кылын историй романъёс, яратон сярысь капчи романъёс бордын ужасьёс ӧвӧл. Озьы ик удыс мемуаръёсын узырмыны быгатысал. Но, кызьы пусъемын вал пумиськонын, соос борды басьтӥськон понна мемуаръёсты гожъяны быгатонлык кулэ, яке калык пӧлын тодмо луон. Татьяна Трофимова, Максим Кузнецов, «Иворъёс». Тюменьын Россия тол шудонъёслэн йылпумъян люкетсы сӥё-дано усьтӥськиз. Отчы Удмуртиысь команда но пыриське. Ӵошатсконъёсы 28 спортсменъёс мынэмын. Соос Алнашын тол гурт шудонъёслы йылпумъянъёсъя быръемын. Ӵошатсконъёс укмыс амалъёсъя ортчозы. Нырысетӥ вожвылъяськонъёсын Тюменьын асьсэды эскерозы куасэн бызьылӥсьёс. Трасса умой, потому что татын и этапы Кубка мира ортчытылӥзы по биатлону, и постоянно чемпионаты России, всероссийские старты татын постоянно среди лыжников и биатлонистов. Лымы трос на, лыжникъёс бызьылӥзы умой. Саша Мезенцев лыжиз витетӥ, мон ачим луи 11-тӥ. Ваньзэ зол команда ваемын. Лыжникъёслэн золэсь Курганысь эстафетная командаослэн зол луоз. Красноярский край, ну и Пермский край. Нош та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.